Bro, I'm in the meeting. Kecak cengi mangka. Jotona chengjakkha puilano klase Kaitor Hambai maya faro tini moike sung Pholani Manna ni bising tike sung panda te shar malai mantika chapta kaisa ni yagolo jotona Hambai norok tini ni panda norok phai maja phane bagai fighting ke sung panda trek trek ken tengi thangnai fighting ang tabu press and worship ni bagai nai barana Hambai zoran bagai chini tifangno belaino Hambai maruo Faidi heke seng ler yawe Kaitor no lob lainai seng ozorano seng Kaitor no laina chini focus te chini attention bebak Kaitor no laina seng resap te Kaitor no bukhaw Hambai bor lainai seng Simon no bo seng no busake hamzak te seng no busake care khlai Faidi heke puila resamung tinin bagai amjok mani Kaitor singo Jesek amjok sak phano Kaitor and logi tongo Haidi amuno sing resab line Amjok mani Kaitor singo Yaksi yagrana har naike Taya falno gayang kriwo Bamzadi Kaitor Kristo holong kraksa kao ang bacana Sengsar no bar kotor Sengsar no bar kotor faibo Subrayang krilia O sengsaro ang nograise Dukho kosto ang mawo Wana po jao ang klego Kaitor chuba jadi Kristo holong kraksa kao ang bacana Sengsar no bar kotor faibo Subrayang krilia Amzong mawo ang tong fano Krus no ang na hartong sina Men sengsar no menchen mani Ano fan kragredi Kristo holong kraksa kao ang bacana Sengsar no ba kotor faibo Subrayang krilia Tekaisar samong semaino zoranan seka ang Hambai ruinai Kaitor no sabna musungo tahmale tini ang ani office ni promotion letter manka Kaitor ni Hambai ni bisingte haipano posting man yakho hakyang daktino subdivisional engineer engnai abon bagai Kaitor na Hambai ruinai all give thanks with a grateful heart honor 7 Give thanks
with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hambai ang ozorano samaino yafaro nang ninzoran na sidi. Puilao jotono sari kaham faidingke ang tinini praise and worship continue faitanai ang risanai ang khao chongkha omoke English sobotongo or chamong I have decided to follow Jesus mane or chamong ang tinir saban Chongkha Jisu bai tongan ang khao chongkha Jisu bai tongan ang khao chongkha Jisu bai tongan kifilia Krusani buskango uklogo sensa Krusani buskango uklogo sensa Krusani buskango uklogo sensa kifilia Kebo thang yai bo ang sai chung tangan Kebo thang yai bo ang sai chung tangan Kebo thang yai bo ang sai chung tangan Kifilia Binifan bayan ang yaprisena Binifan bayan yapirisena Binifan bayan yapirisena Kifilia Kobor kahampi nayani samo Kobor kahampi nani samo Kobor kahampi nani samo Kifilia ang khao chongkha Jisu bai tongai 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 Kifilia
Hambai. Belaikana Hambai, press masuk kaitan rokno, kaitor nong nilangmo kamar kaitan. Fighting ake ang tabu sini pandai jong pertanyaan. Ang o pandanot yang sinani baginai. Tini ni sini speaker ano ko sinai pandanot yang sinani baginai. Suriwana, kaplaisa Kaitor, nan bebak ni sakawan matang. Bebak ni yak bain piteo konten, mana Hambai. Ozara sang Hambai do. Pholani Manna program mo hai zoom meter sang hai tini kutum lai man pika. Tini no pandao dan hamari khlailaidi jot manjak nai rokno. Te Kaitor ni kop thai rokno sereng lai thani, nana lot thani bori thani. Fatar ni bisini, seno sini bekhano ayang uyang kelaina nainai pola sitra rokno Nazaret Yesus Kristus ni haksam klai. Te Kaitor or jok totanai rokno ini hamari boxing de. Ini not pandaman jebe nang baitai bo kaham ke kerengai halok kaham ke tongoi ini mung log jage tongri manna ni bagi semua jok totanai hamari regi. Jok participants ni afa ulo ozagawa tebo nainai rok naiman pinai ngono omar nobi bahai no Kaitor bor ini hamari mani manna ni bagi chebagi suri masana Yesus Kristus ni afa Kaitor ni Amen. Belaikana Hambai. Yang sinani baginai. Fighting seng teruk sini panda yang itang hai keno. Fighting ang tahu zara nai tini scripture kori nai no. Hambai zorani bagai tei kaplaisa Kaitor no Hambai maruo ano tini hai zora kaham remani bagai nakar dia ani network kisa isyung man bagai ang video on khlailaidi ang khuk tangnai John chapter 15 verse 1 to 15. John chapter 15 verse 1 to 15. Ang khuk tangnai kobok rogo suizak tongo Jesus sesoy ni anggur bupang. Ang sesoy ni anggur bufang, afa ke bari bubagra. Ani bising ni betai thaya joto bedek no afa kiwi wo. Fias hap engai betai kabang ke thaitung hanai thaini joto bedek no ke bo santi tono. Ang norok no kok samani abo bai norok sap engkha. Norok ang bai thansa ke tongdi. Ang bo norok bai thansa ke tongane. Anggur bufanggo kepazagya bedek. Betai taiman ya engma haino norok bo ang bai thansa ke tongya ke betai taiman gelak. Angke anggur bufang norok ke bedek. Ang bai thansa ke tongke fia ang bo bai thansa ke tongke. A borok betai kabangma thainai. Tamni hanke ano karei norok mungsa fano khlaiman ya. Ang bai thansa ke tongya borok bo bedek hai khitarei rohor jaknai. Hai ke fran jaknai. Abo tui bedek rokno thumui horo khikhlai sok jaknai. Norok ang bai thansa ke tongke fia ani kok bo norok ni bisingo tonke. Norok muchungma jora tui. Norok muchungma jora tui sandi. Hai ke abono manana. Norok betai kabangma thai ke no afas jang sasa ango. Hai ke omotui ke no norok ani sagri engnai. Afa ano hamjakma hai no angbo norok no hamjago. Norok ani hamjakma bisingo tongdi. Ani kok khnaka hanke se norok ani hamjakma bisingo tongane. Angbo abo hai no afa ni kok khnama bai bini hamjakma bisingo tongo. Ang tongthokma hai no norok bo tongthok thung. Fia norok tongthok suk thung hanai se ang
okok rokno sawo. Hambai hini dagiwo. Ang norok no hamsakma haino norok kiching norok hamsaklaidi. Sakni baya rokni bagwi thaimankhe. Sakni baya rokni bagwi thaimankhe se a borok bini baya brokno kahamkhe hamsakma klayo. Ang dagima hai khlaikha hankhe se norok ani baya. Ang norok no tei seleng hanya. Tamni hankhe nok phang tamo khlaya abo seleng saimanya. Hai hanyai ang norok no bayap se hano. Tamni hankhe afani thani khnama jora tui ang norok no thaisa kwrwi tui sawo. Kaitor no lamba kisa kapori manchang joton saka hamari khlaistung. Amen. Hambai tui phangno jora ru. Belakena Hambai dinini chini scripture poriklaman no Kaitor ni namo tebo hamri khlaitung. Fighting ake sing tabuk ice breaking session taking thangai ang tabuk dak hakno jora nai ice breaking session. Hambai zoran bagwi. Hambai zoran bagwi. Faidi heke ang tini grupo jotono ri rohoka tini ni topic ngkha Galatians book ni question ang nai. Hake ang khaklayo no jotono tiar tongkhana. Awan bagwi ang hain hai tabuk chat boxo sirika norok aro thangai mannai. O nakar di ang jotono message rowana tabuk. menti.com norok thanglai baidi haike aro ang tabuk norok no code bo share khayana. Code angkha 69812746. Norok join khlai ka hanke kisa norok ne kubui bumong asol bung rubaidi a default bung taradi angan screen bo share khaisinai. One part join ma khainai. nang nini Zoom no minimize khlainai Google Chrome te menti.com neima thangnai haike aro join presentation tongo join presentation no nang o code ma sinnai 69812746 5 participants phaika Kian nasing di. da ang nasing tongo joto no nasing tongo ang screen bo share khaijak no ang khaklai no ro kaham ke no prepare ding na nai Galatians so chini 6 chapters tongo ang khaklai no ro bebang no thikke porikhana hake each verse no ro khel khlai porikhana one sogui no porikhana hake no ro tabuk sabu busuk porikha sabu busuk chair kha sing wan sing nailena o quiz ni bisingte Kaitor suno hamari khlaiteng hake chenglai sinai da 10 participants hapka take buda havnan try khlai tongkho hake sing nai 11 participants ka 12 participants Ang khlai tongo kisa nasing. do ako aw Dati samoit nos takai de dati. Baka hawis may ako. yakung hap pa kya Faidi hake sing chenglai sinai hake sing chenglai siwana total 5 questions tong nai hake norok no options rizang nai norok options je options phaimani abuno norok choose khaidi je correct option no hake je daktire nai bini score no kabang nai Faidi hake sing chenglai siwana hake ang start khlai kya nong ni screen no norok questions nognai ready tongdi 1 2 3 start First question. Who is the author of Galatians? Galatia Bizab Sabasai. Paul, John, Peter.
11 জন answer ka 3 2 1 phaidi sung nailai correct answer ka Paul Galatians no simani phaidi sab ni sakha sung nailai na jotono kaham khlaikya around ne fastest sab sung nailai na fastest ka samai haike o first question no joton se doi rekha samai ab pai Sharon ab pai chini Damilton phaidi next question ne bagai tiar tongdi norok belai no kaham ke porikha Hambai phaidi second question bagai tiar da angsin ka haike 1 2 3 start second question who appointed Paul as an apostle Paul no sabo chonghor chongkha group of people other apostles Jesus Christ bororok chonghorok Jesus Christo time's up jotono vote baikha correct answer kha Jesus Christ phaidi sing answer nailena sab ni chakha haike o question ni fastest answer ka Stephen haike number 1 tongo Stephen second Samai the third Sharon phaidi next question bagai tiar tongdi jotono Hambai norok kaham ke participate khaiman bagai third question norni biskang phai tongo o question bagi time man nai norok abain one sugi answer baidi how are people justified by God borok Kaitor bai bubti ke kaham hani romjak poito khlaima bai kerong rakhokma bai ebakhe poito te kerong rakhokma bai joton vote bai kha haike answer angkha by faith poito khlaima bai norogomo bible verse galatians no nugnai haidi saw ni chakha sung naile na te sabo fastest rekha te sabo top tong sung nuglai nai fastest rekha Stephen haike chini tabuk position naile na puila Stephen tongo first second Sharon third chini Damilton phaidi haike fourth tongo barefoot contest sa nai mo chini all in kana phaidi next question sung thanglai na tiar tongbai di question number 4 the righteous will live by faith poito khlaima bisingtei Kaitor bai kaham hanai romjagnai borok bose thangai tongnai bu bible verse Galatians ne the righteous will live by faith poito khlaima bisingtei Kaitor bai kaham hanai romjagnai borok bose thangai tongnai everyone has voted joton vote baikha correct answer angkha Galatia 3:11 je answer nai belai no kaham ke porikha belai Hambai haidi sung scores nailena haike angkha klayo Sharon belai no prepared na hnai fastest answer rekha tai bono top tongo Hambai Damilton Hambai chini Bijoy Debbarma phaidi haike last question amo paikhe no chini o ice breaking session payana happen on o last question ni answer baidi question number 5 identify fruit of Holy Spirit fola ke tharni buthai bubo tinta option payana sexual immorality love and peace jealousy and anger angkha khlayo norok jotono saiman na nai how many answer
fruit of Holy Spirit phola ketharni fruits kabangma tongo haipano oroji options rijak bubosa norok joton saimana na jotono bebak jotono kaham answer baikha right answer kha Hambai Faide sengsin final score naile sinai tini ni ice breaking session ni winner bo sabo seng Simon sinai joto ni se fastest all question answer ka Sharon haike o ice breaking session ni winner bo Sharon ka congrats Kaitor hamari khlaiteng seng joto no bono congrats en laena bo kaham ke prepare khaika haike seng tini ni ice breaking session ni Bisingti sing seringi mano sing Kaitor bai poitoni bisingti se sing kaham ni romjago na chini kerong rak khongman bisingti ya samung ni bisingti ya faidi hai ki Hambai norok jotono kaham ke participate khayan bagi tai jotono kaham ke prepare khlaika jotono kaham ke norok sringka abon bagi Hambai faidi hai ki hain hai o zorano angler yawi chini ti phangno ya faro Belakena Hambai da no ini ice breaking session kaham ke timani baginai belakena Hambai ga faide seng tabuk Kaitor ni kokai kana fasin sana yang tahu speaker na zorana bini kokai Kada hello Ikhnau dara ikhnau. Pholani Manna Pandao zoom tei kerengjak joto aku tei bukuk sangno Jisu Kristo ni mungbai lam sobo ang themano wai nei Pholani Pandao chugia pano kok masaka hingke tini hingke ang sukha norok ni thanio phaimani ya ang Stephen kok rejak tong ang kok sanai na speaker nai tu wirwan hnai hingke khorok sana man sudan hnai khajongoi tongmani haitono bo dinengo signal net signal hamia hnai nai bo gosilia hingke abo katse paithak jorao tongkha aboni bagui do angno taitobi nai siwana hnai nai gosiri rekha hingke sakno khlailaidi bagui kisa jora nawan hnai tongmani aste preparation nai manglia tamke Kaitor bini kokno bono ani tui sasithun eba keba bini kok thai kathang rokno phurangthung hnai ang je Kaitor bini phola tharang bisingti sirmani abon tini narok bai share khlaiana hnai ang camera biskango ang tabuk dasang ini norok bai je kokno tei wan suglaiana ba salaiana hnai samane abno tini pandao je no pore naraka johon simani kothma kahamni remchibani tangsani sini tangsiba jorao kolokma porikara a jagani no tini ni pandani je kok no tei ang kok sanai amuna sainaka abo ungka bochono mungkatal mungbai ringka baya bochono mungkatal ring by ringka baya ebake kiching called by a new name friend sini osungsaro kwbangma bayap tongo eba kiching tongo yar tongo borok bai tini kwrwnglaimung bobohai borok bai borok ni bisingo abo chwng jotono experience tongo eba saiman tongo tamke tini ni o kiching eba bayap teibo sampao sana thangke bayap o Jisu Kristo je salangmani o bayap ni kokno tuino
Isi sama wan suglena o bayab eba keba friend nei English bai sajak mani no Aramaic kok bai inke abno racham eba keba take say Reuel nei Hebrew ko sajago Reuel te Greek kok bai keba philos philoi o bai klainai sajago borok nibo philos philoi tabangma meaning tongo abo haino chini ko bo haino sing sanathang puro kiching bayap ni hintaniwo pe kise busilai mani feri mano je pro bayap ni singno ke belai keno nang laijak eba kheba khasuk sani abno sanani thang puro hungkino o bayap kok thaino samungo thepa jago Kaitor singno asik kotor hamari remani bisingo eba keba yafarmung remani bisingo eba greatest gift rokni bisingo o friendship eba keba kiching abo kaisa kotorko omo kaisa kotorko omo hai kiching kaham manmani bagai sing busuk se kepal kotor ang tini khaksangno text khlaimani borsa pro Jesus sini kiching kahamno kisar sab dikhni bonok slabliana Joseph Scriven bosaimani what a friend we have in Jesus kok borok bayabo kok slaipuru oke Jesus sini amni sini chengjakkha sana thangkiabo busuk kiching kaham what a friend nei sajago Jesus panang sitan abo tabuk sing sab lai tong laibabo haikena tamke Jesus na sini kiching kaham जों आबोनि बागैनो तंथगो जों Christian rok tamno tei tongthogo khunke tini kiching engkha tini subrai Jesu Christo bo engkha जोंनो मोथांनाय tei Kaitor ni sajla bo sesini kiching tei bo sesini bayap kahamko eba kheba best friend sengsaro kwbangma kiching tongo a kiching rok sarabjani bagai engo baksa keba salkolok ni bagai bo tongo haifano baksa jagao hingke जों bono je khachong masuk जों bini thani mania फोरोंमुंगो हाइनि साव फोरोंमुंनि chapter 18 verse 24 rogo sakana baksa kiching rok ahino saka simi kiching haike punogo tamke soi kiching ke sakni takok ni slice sarab jakhe tongo ni saw aboni bagino bo Jesu Christo chini kiching ka hamko bo chini tamni bagi kiching ka ham hingke puila bo chini mathangnai sase Bong khasini mathangnai sa aboni bagino bo chini kiching ka ham tabo tini ni purinai je puri thangmani johon simani kothma kahamni remchibani tangchi brei bai tangchi bao aro samani hai जों udang puilawan sugi manai aro hai ni saw chapter 15 verse 14 no ang dagima hai khlai ang dagima hai khlai ke hanke se norok ani baya ang norok no tei seleng hnya tamni hinke nok phangtamo khlaiya abo seleng sawi mania hai hinyawi ang norok no bayap se no tamni hinke apani thani khnama joratei ang norok no thaisa kritei sawo om hai nei Jesu Christo salango ob hai klaino o kok thaino wan sugoi nai kha hinke tabuk sago thepawai nai di जों bini kichinga eba keba जों bini bayap da a bayap nani bagai hinka hinke no verse 14 no eba tang sibrio samani hai ang dagima hai klaya hinke se ang dagima hai klaya hinke se norok ani bayap a kok puilani bini retajaknai eba criteria sokai thango aboni bagino bole kubu ne sini kiching kaham no ke जोंले bini kising kaham udangkha
एबा केबा जों बिनि किचिं नानि चुचुखा जाकुबनि रेमब्रैनि तांब्रैयाव हायनि सावो अ तं नं सित्रा रक संसारनि बर' रक तं तै तं मानि आबो काइतर बाय केना आरिं मानि सेकलायो रि नरक सावि मानि दा संसारनि बर' रक तं तै तं ना नायनाय बरक बो काइतर बाय केना आरिं मा क्लायो जाको नि 4 एबा केबा जेम्स chapter 4 verse 4 आबो हायनि साव जों अ ताबुक खनामानि अ कग्रक अमो क्रिस्टियान रकनो साइतमो Christian rokno saitamo verse 15 chapter 15 ni okpogrok jotono omo poito khlainai rokno saitamo aboni bagai जों khlai da tong abo जों tabuk nainai smai kesamni molo a kerongni molo hingke norok khlaidi tai kethang tongdi obo hai borokni kara rejak tongo obo hai ke Old Testament dispensation law hingke sawo do this and live obo hai tam kitabuk o khairok mani mol eba grace ni period hingke tini subrai eba tini bugra jengno hai ni sawo norok kethang tongai omo hai khlaidi nei live and do ani kok buda busika norok saimania smai kesamni kerong raidawo ba azorawo borrokno khlaimani bisingtei kethang tongnani eba keba a hamarino mannani sawo tam ketabuk ga hingke tamo kethang tongdi nang khlaidi obo hai khlaise jengno yapariru जोंसिनि samung khlaimani bisingtei जों tabuk mothang jagya bini khairok mani bisingtei se जों mothang jago tamke o johonni remchibani tangsi brio aje samani o pogro bini kiching kaham ungnani hinkele eba keba bini kiching no ungnani hinkele जों khlaithai tai bono bini kokno bini samungno khlaithai tai bini kokno khnathai ok knei kok tongo tini responsibility tai full obedience bini thani जों tongnani nango omo nongkha wan sujaknai tabo o friendship eba keba o kiching kma agini kobo salaimani hinke yar eba keba kiching omo tam ni bagai tam omo bobo hai bini nature tamo mo bini goron bobo hai abno wan suknani thangka hinke sen kaham ke wan sukni omo belai kheno buibai gothogya mo ek katsei juda absolutely unique tamni bagai himalay जों borok bai borok ni kiching ni kok salayo tamke oro hinke kaitor bai borok tai borok bai kaitor ni bisingo kiching unglai kiching halok tongmani eba baya halok tongmani abno se sawo te kaisa hinke o jagao o kiching ma eba keba o friendship kotor ni simi kotor kulik sasawo eba keba belai kheno chikono phai mani no nokjago omo belai khe kotor abo rombi mayung misrum bai kiching khana ni nei nai mani hai omo english bai sana thanke condescending ni sana ke saimano mo belai khe condescending abo asik kotor bo asik fan ganang bubagra omo hai tutei sebo lowest commoner eba keba Pholani bini nagorik eba keba tikunsa borok bai tikunsa borokno kiching khana ni bagai sai tongmahai eba sani tongmahai omo busuk se wana ma singsa omo busuk se wana ma singsa mayung misrumno yar khana ni hinai san mahai tai o kiching kama eba keba o bayan bohaino abo personal eba keba sak sak ni bisingo ontorongo ni bangla bai samani hai eba keba belai kheno gana khukni aboni bagai no kok borok bai translate khlai puru omno baya nei kok chengjakkha 15 ni of 14 no english o you my nei kok word samungo thepajak mani noga nagi omoni sai bara omno karite closer eba gana ni
kok thai ba kising halok ni o kok na sanani bagi tai kok thai kre bo wai sabai no nini bo kising ani bo kising ngi tongi mano sino sengsaro baksa jeng pa soi jona ni bisingo kising ka matong ka hingke khorok sabai ka hamtai khorok sabai ke asik hampaya obo haingi mano tamki jisu kristor tini kising ka hamle wai sabai no bo joto bai no baksa ke no kising halok no naragi tongo ba naragi tongi mano te kesa o kising tino kising hingke bo tongkhlainai te abo haike tongo kini kisa komi thang kamia ni sai abo haini maya it is constant and enduring omo tongkhlayo tai asik no asik ke tongo abo ni bagino sen John ni chapter 13 verse 1 omo no Hebrew ni chapter 13 verse 5 by 6 no compare khlainai ke sen no John 13 ni 1 no omo haini saw yok ma ter paimani tei salsa tongko Jesus hawiman ka bo o sengsarno yakarei bukhani aro thangnani jora sokpaika o sengsaro bini boro rokno bo hamjak mang thangka o sengsaro bo hamjak mani boro rokno hamjak mang thangka hake bo borokno paithak jora hamjak langka ni saw paithak jora hamjak langka Hebrew ni 13 ni 5 6 saw musi engka oro engka abo kisa omit maklaisinai abo edit klaipuro salia musi kaitor ni nogo selengi ka hamke samung klaika hake kaitor ulo sana hanmani kobrok no bo sawo verse 6 Kristo ke sajlangi kaitor ni nok phangni samung klai ka hamke klaika jeng khatungmani abono teyei jeng khatori tongkha tonke jeng bini no obo hake sam musi nakadi musike bobo haike kaitor ni kokno sapaika Jisu Kristo ke baike kaitor ni kokno saka tai jeng tabu baike kaitor ni no ngi tongiman jeng khatungmani abono tui jeng khatori kharagai tongke khatungmani abono tui jeng khatori kharagai tongke jeng bini no jeng no kising ni hinai buchini bagai kebangma kaham samung klaika abo baino tini bai bini bisingo kising halok ni marinok nuka eba keba tina friendship no proof khlainani bagai bo samung bai nuka abo jeng verse 14 no naikan kinogo bo sumsok nang rokni bagai tamok laika abono ajaga naike jeng abono noknai tei mathaini chapter 11 verse 19 eba keba rem chisani tang chichuko tang misa pia borok ni sajla bo chabo nobo nango hake jotono iko na hardi u borok no bo chaklak nangklak text from nairok bai basijak rok ni bayap honei salaika haikano samung bai se kaitor ni elem soike sijago ni Matthew ni 11:19 no saw oro thanani naimani hike katsai borok kusurok borok basijak rok no bo bini eba keba bini elem no rekha eba keba bini teaching nani abono rekha power no aboni bagi no bo jeno hamjak mani bisingtei jeng tabo bini teaching bobai teaching halok khamani phan te suarno jeng manka jeng besuke kepal kaham tini o teaching ni hinjak nai bai jeng katsi kubui teaching khlaino tongi mano tini bobai tini bisingo
tamnani intimate fellowship je fruit tongkha hingke se sini bini bai sini kising hamlai mani abono sijak sinai Old Testament ni jorao bo kising ni himani a borokno bini sabai tongmani kogrokno bo borokno saklayo sen Abraham ni kokno naikhan ke sen nogo bini ulo bono teinai tamu khlainai abono bo saka te bo abono reveal khlaika te Noah no bo abo haikeno saka bo sasimi salia bono mugo mutangka aboni bagino Second Chronicle ni 20 ni 7 Isaiah 41 ni 8 drogo Abraham no Kaitor ni bikicing ni jago bini kicing bino kicing no bo bini khani kogrok sawo eba keba chap mani kogrok sawo o haike sajakna ni bagai जों बोसोरसे कपाल गाहाम ताबुक जिसु ख्रिस्टनि बिसिंपै काइटर न जों मानखा अबनि बिसिंपै जों बिनि किचिं हायनि बागै ताबुक नि तै थिनांनि पक चाबजाक काइटरनि बोखा बिसिङो चाबै तन माने आबुनो तिनि थाने रिभिल खलायखा जों आबो साइमान जाकनानि नांगौ उलो तामुंनाय जों साइमानो ताबुक तांगि अमो हायनि तंगो संसारो आबो जों साइमानो गोबां मा बर' रखनो साव ताबुक अमो हायके चाचारा नाङि तंग माने आबो बा बाइबेलसो साजागो ulo tamungnai paithakna sal gana khanke bobo haingnai abrok sao aborokno saimano ni bagini sing omo haike salai tong chini bisingo abun bagini sing kapal kaham musini thanio kaitor bini je chongjak borokno samani hai tabuk tini thanio bo saka abono sing kaitorni elambakni bisingtui sing nugo phalakthar sing abo businani phanro abo haino Paul singtui Paul ni thanio pok borogo abo guzok ni sakana not exactly guzok bangla bai mania mystery ni english o samani Colossians ni chapter 1 verse 24 ni simi 29 no abo naikin nuknai abo no Paul ni thanio kai to reveal klaika eba punukka bini purpose bini naharmung abo no punukka abo ni bagine tumung neng ang ini Kaitor ni kicing eba keba mare ingi tongkha hingke tabuk ni Kaitor ni plan tamo thinang ni eba future ni Kaitor ni plan tamo nangabo sinani bantai nangabo saiman thaiklayo haike se nini bai bini bisingo kicing halok tongmani kok ngai omo tamung ingkha ulo ba tamo no abo hai tomung nin thanio thungmung phai tongkha hingke nini bai bini kicing halok tabo bo hangyako abo Ani o kicing halok no nangjak ya angi tongmano nangrena ni bagai tini ne jora o kicing halok kaham angna ni bagai condition tongo eba keba pok rejak tongo abo bobo haikeng nai abo chapter 15 of verse 14 no samani nang ang dagimano khlaika hingke se ani kicing eba kicing kaham nai abo no Punogo. Tay nengbono bini je pankrak phano sakno yapar subi rena ninago. Hingke se neng bini thanio complete submission eba keba bini authority no neng khabera mani. Neng bini arab bekha bethar subi tongmani abono punogo. Ahaina jeng Jisuni besa Christian ni samabai jeng Kaitor ni besa angka abo haingya. Aboni bagini lok ni Remdo tang brechi dogo sao. Luke chapter 6 verse 46 sao. Norok ano tang ni subrai hun. Aile ang sama haitong laya. Oba haike sawaro. Tumung neng ang tini bo sama haitong yang tong hangke. Seng tabuk bo acting siklai tong seng tabuk gai masapi si hai khijak tong mano simi ayang front ar sama haike sai tongo. Tamke nini bekhabai ke bono sawi lobui suriui kok khnai buino bini kok no sawi tongya aboni bagino Jisuni buma sudu hai ni salango johon ni duini paso
eba keba John simeni kotma kahamni rem ni tangbao haike jisuni buma seleng rokno hai ni saka bo sama haino khlaidi bufru sana rok abo nai nai di bufru sa apro saumano khnai tamun kha abono nai nai di jisu samani kokno khna ka hanke miracle lengo eba keba singsango a buk jawo supung jago a jisuni puila wana ma singsa samo ngmani a jaga nuk jago a kok khnai hinke tabuk omo bai cheng kaitorni a daki mung kai sino khnadi nei mani abodan khna 10 commandments na nang ma khnanai abodan khna aboya tabuk cheng jisu christ na hamjak mani bisingte jisu dagi mani kokno khnagra na misi bo tamo dagi aboni bagino jisu dagi mani kokno saimana ni hite jisu no saimana ni nang nango aboni bagino first john ni pas ni tino eba keba first puila john ni koktun ni puila ni koktun ni remba ni tangthamo hai ni sau jeng kaitor no hamjak ma angkha bini kok khnama se jeng kaitor no hamjak ma angkha bini kok khnama se bini kok khnawi tongnai abo chini thani belai kutugya kok khnawi tongnani abo chini thani belai kutugya tago aboni bagino jeng puila bini kok khnama ni nangnai a marwawo tei supungnai ro tei khogoi singise aro dawo a samung ni logio kok khnamani tongo aboni bagino nini a buksa marwawo eba kaslawo tomung buksa nong tongkangke bini a tei no khogoi danani nangnai ke no wanama singsa samung ugjaknai nini ani khawo jottoni hamjak mung kotor ongkha eba bayap ni yapar mung kotor nongkha bini kiching ni bagui sakno rnani sakni bayap rok ni bagui thei mankhe se a borok bini bayap rok no kaham ke hamjak ma klaio gnei sao sakni bayap rok ni bagui thei mankhe se a borok bini bayap kaham ke hamjak ma klaio ni sao jeng Isaiah ni 53 ni 5 ba Isaiah ni tang basi thamni remba Galatian ni chapter 2 verse 20 2 Corinthians ni 5:14 rogo nogo a Isaiah samani abrno no puila nai nai tam hisa pia ba chini sumsok ni bagi bo sago kusha saro jakha chini chai ni bagi se bo bukrub jakha bini sago seprak jakmani bagi jeng hamre jakha tei bo busago bujakmani bagi chini sak hamiaro hamkha omo sabok laika Isaiah 53:5 omo Jisu Kristo laika chini bagi bono as hamoni bagi kisingka hamangkha Galatian ni dui no ang puri namo sungo aro hai ni sao aro hai ke sao nai ang abo anya abo ani bisingo tongnai Kristo se tabuk ang thangi tongmani abo kaitor ni sajalano poito khlai tongmani tongma baise ang thangi tongo bo ano hamjagoi ani bagai sakno rekha bo ano hamjagoi ani bagai sakno rekha aboni bagino Jisu Kristo ongkha sengno langma rnani bagai langma rnai tini sakno mathangnani bagai bini sakno rnai aboni bagino Jisu ongkha chini kising kahamko tabuk o kising kahamni bayap nani bagai nang ang bini kok da khanai tong o ha kising halok ba ya saba bai tei sini da phai tong ya gnai nai no kising halok tong nani nangnai both side ni phaijak nani nangnai gesa kising kaham ngai omo hai ungjak ke abo tai romai ke saglak aboni bagino o kising halok nini tei abo kereng laijak nani nangnai bini kok khnawai tong nani nangnai bini kok khnawai abo hai ke tongnai borok rok se bini kising bini takho aboni bagino ini o sanja jorao kaitor sengno bini soi kising ni tongnani bagai jotoni thanio no bina phalak tharbai chubathang thakno bobai da gadalai tong bini a buphang bai da gadalai tong eba kheba santi ui tongjak
Chantewi kimi jaknai a bebek dangi tong abo tini wan sukjaknai. Paithago ang jotonono omono poinani musungo जों mol hamiani jora tongi tongo mol hamiago जों tini jisu kahamni kokthai tei bini khatung rongmung bai klai khatung goi tongkha hingke जों khatsangma mannai monago जों a pohor nugui lama mania palmania ang tongpur जों palmannai tai lama mannai kaitor jotonono hamari retung tabuk tei phangno ang yapari repiro jorano belai kan Hambai tini koktu banai no Kaitor ni kokthai rok ikhnarmani baginai Kaitor ni langmo hambai kai nengke faidi tabuk tabuk kakak Stephen zoranai bini kun sabai jangai tongke Kanai mansuya kono tewisa saklai. ang tabuk takok Stephen zorar jago yang Stephen ni jagaw ang nasasiona buano koijao जों pandano tini bisingo kahamke ayang moyang kereng lainnya nih baginai जों caitok layana tini friend circle rong ni bisingo जों mono share layana tei oro kebang ma ke manjagri manna ni bagi caitok layana tam ni bagi himala lockdown ni jorawo जों kebang ma motharok cholia kaitok ni ko khna layangi tongo जों chesta khlai tongo pasta rokno oro kok sarna ni bagi anghai chugya borok ya tamke pebo kereng borokno जों oro kok salai sarna ni bagi caitok nai borok ni bisinti जों kaitor ni kok khna mani bisinti thola ragi tongnai abo ni bagi जों tini mothani borokno tei zoom no use khlaina rengya abo hai borok chini bisingo tongo borok जों फोरोंङै redi फोरोंलायनाय hingke जों suri laimani tongnai tini bisingo kwbangma tabuk covid manjaknai tongo বিশেষ করে স্টিফেনি বুফা dikon হরিনাথ tabuk manjakni knao ani buai khoroksa bo tongo bai thangnai ani mamani samari no bobo manjak tei bo hai chini tapu bukro chini circle no kwbangma tongo chini circle mane chini christian circle chini poitoklaini circle ni bisingo tei chini poitoklaini rok ni bisingo no omo hai puilani beramni omo hai chaba khlainai doctor nurse rok tongo borok ni bagi chini suri layana hingke omo hai jorao kaitor chino kharagri tongthung tei omo hai monak tongthoya jorao bo bini apohorno nugui tongai mannani tei bini hamramani yak ni bisingtei bobai tei bo kahamti kiching halok bolai mannani bagui hamari ngi basathano covid obo hai ni suri lainai aboni bagui pandao tini sabotong naigana khoroksa no suri nani bagui koi ni ana sejak Horinath no tunugo oro dikon suklal tongkana bono no koina musunga bojo konigi surina bagui jorano rejago Tau surinan dak boy paithak surinan na mono moni bagai hamia saya rokni surina oh intercessory hai intercessory prayer acha balai hambai jadi sengkai thundani ozarawo ponthani simina khaberawi tongnani bojora ambagai ang jotoni ngai surinai ang surinai jotoni ngai subrai ungkai to nono berai ke hambai ojora ona misingsa kiri bisingsa ojorao nini hamari nini khairok machini sagana maigana pakai to nin thani ojorao जों khaberawi tongmanani abahai suar abahai phan abahai wan sukung sonoroti maigana pakai to tabo gana gini chini tako bokuk nono khulumnai nono surinai nini kok piri tongnai te mothao okrarok kwbangma borok tabuk covid-19 bai manjagui tongo tei tabuk lumnani sani bojara June July August September jora borok belai lumo
kongrai ni bagi lumo ta viral fever ni bojora bo tam ni bagi lumui tong tam ni bagi ba lum cheng saimi ya ojora o aun bagi no nini hamari nini khairokma nini healing yak bai khe tangai jotto lumnai rok tongayo covid manjaknai bo tongo maya gana pa Kaitor tabo okra rok tongo pakli bahain tongo chondro boni bihirok tei dahorinath tei baithang te bini bihirok je tebo manjaknai sihoria mongbai ang sihoira kwbangma tongo anchrai hamthai bahaino miyan chimi lumjak tabuk ohoro kachangai lumi tongo ni sahoro abahai kwbangma tongo maya gana pa Kaitor tabo o jorao nini healing yak bai khe nini khairokma yak bai khe borokno tangoi nang hamrwnani hamrumung borokno hamrwjadi borok kha bai tongma jorao kha kiri tongman jorao nungse borokno kiriya khainai nungse hamrwnai nungse chobanaiba nung borokni boba grangoi nung borokno tok tokma koro khe koroi borokni kulum kwsa hachal khlai wanaya khe tongoi manani abahai phan suar nung borokno rwjadi o maya gana pa Kaitor je nukhungo mohai kulum kwsangui tongmaikha borokni nukhungni borok rokno bo nung chubadi borokno bo nung sahos rwdi tei khakchangui tongnani nono khulumnani tei phan suar nung bongno rwdi maya gana pa Kaitor o jorao o covid ni period o borok kwbangma kiri korongui depression oi tongo frustration oi tongo machaya manui angui tongo borok rok kwbangma maya gana pa Kaitor o jorao nung borokno ni yagona di maya gana pa Kaitor teibo nini thani surijao o corona mo cars no chini bagui hayapani nung moni bisingtwi blessing bo chini thani tufai mano borok rok mono kirimani bisingtwi nini thani sara tei jaga kwrwikha tei chukliya chwng nini thani no hainani nangsuka abo hai uansukmung nung rwchidi maya gana pa Kaitor mungsabo nini thani osombab kwrwi nothing impossible with you hinui nung sao maya gana pa Kaitor ambagui no o jorao nung o jara kiri korongui tongnai borok bai tongdi tabuk kaham wngyaku borokno bo nung rokha khaidi borokno bo haino nung phan rwdi teibo nono kwrwngui nung bai kwrwngui tongmani bai chubadi maya gana pa Kaitor je sudo covid simiya kwbangma rok bai tongo chini borok rok nono khulumnai surinai mothani borok rok nini kothoma kaham piri tongnai rok nini mothano mwrwgui tongnai rok kwbangma tongo kwbangma rok bai abo hai rok manjagui tongnai rokno bo nini yagona di nini healing yak bai khe nung heal khlaidi borokno nung chubadi chini bisingo tini khnai tongnai nung borokno bo hamari khaidi chini bisingo nung tebo hamjakmung tebo kwthalaimung nung tufaidi o bisingo jodi tabo kebo kulum kwsangui tongnai rok tongha kebo nini healing yak bai khe tangui nung heal khaidi maya gana pa Kaitor nini hamari nango nini khairokma chwng nango nini khairokma nini hamjakma sara chwng chwng hachal wngui tongmiya amai nini hamari chini jottoni sakao nung hamrwdi hinui nini songdari sajla Probu Jisuni mungmai maya gana pa Kaitor nini thani sanjao amen o jorano hai hai abo tisongo yakon belai kheno Hambai chini nangmani saklaithokmani bagui tei hamya jairokni bagui surimani bagui ni belai kheno Hambai faide chwng paita faising thangnai aboni swkang ang da khakchangma joranai closing song ni bagui ni Twyphangno Hambai ang jorana sinai ang Kaitor no lobby rosamnai o subrai asung morokmani ni hamsa o subrai asung morokmani ni hamsa
jora ruo. Belakang Hambai closing song ni bagai nai. Fighting ke ang tabo fighter suri musuri na bagai nai da kathar na koi nai. Sabno saka. Kathar, Raiksak sabno saka. kathar. Da kathar. Nakardi busi sugliya. Awan lagi. Kau kiri suri nai. Keplaista mai gelang kaitor ojorao sunono lobo hamba ya faro kaitor no suno tini jora kamraka nini kokrono seng manka kaitor nono seng lobo hamba ya faro jora kesen bisingte hono no suno jora ramani bagai nai te kaitor nini kok thayo seng kraka tongmana ni bagai nang seng tini suno nang haina hai tini mutu khai rekha kaitor jane busu sekisin kaham tai kaitor Sobrai nung suno bocubadi omah keno sung bakaitor nono sung hamza ganyai nini kok sung khnai tongna ni bagai nung suno cubadi kaitor kebang mas sini thanewa kebang murok khaimanu haibano kaitor sunga kebang murok overcome khainai kubi khani ni sung nini sung merang mana bagai nung suno frongdi kaitor sini thanewa omah hai jora hamya phaitongu haibano kaitor suni kok thayo ke krak ke basa tongna ni bagai nung suno cubadi kaitor te omah kena kaitor nung suno cubadi bus kani salogobo seng mungsa der mung yakti kya hani hai seng o Pholani pandago seng o Pholani manago seng manjamana ni bagai nung suno cubadi tani thani ya pharo kaitor te suriwo tabone o je pandemic jorao kaitor seng bukha krak khe ni thani o seng suri logi tongmana ni bagai nung suno cubadi sai suyani hasal khaidi ni babag ni thani ya phari surima sin bagai kalbel khusaka tinai sobra jisu nung suri san amen Panda pai kya. Jadi sengjoto lebung na sekarang sengjoto na horkam lai nai lebung layan. Horkaham. Horkaham. Chini kisa network kami ni bagai korang lo kisa kena ya ta. Ini total final rokno kisa sinirikan kamu nora pairi to reka panda. Makang lo kisa frunga nango. Xavier Birendro. Exactly apa? Nah, kisa total final rokno introduction lo di bar norok di. Tangi ke seng sabo sama baksa fellowship khlaitong seng sini ya makang munu gyable. Makang lo kisa nungnai jaro ke waisu isu frunuk te. Karon seng o technology bai makang mo kisa nai mamle. Sini lai mano. Birendran ka. Real C1 Qualcomm ni bo. Sini mo taning nai. Takphok ni sini. Sini mo taning to ele ni babu ngotap. Redmi Pro Note 6 ngka tongo by Mary bo Guwahati simi join khai tong sung by. Bono ang spotlight khaiswana Mary bo Guwahati simi sung join khai tongo. Angke aro sungte bo mankha takhuk oro takhuk khoroksano nungmani real ang saime asabo bo. Abo khana Rajesh sini evangelist Rajesh khana. Oh, kokre. E15 o call komada. Thajing bo video ri tong le. Mana evangelist Rajesh na apa? Rajesh no. Acha angke dara no lamsogo nono bo lamsogo pandawo khlailaidi phani salogo malai phirane hnai nei angke oro sungmangkha takhuk barendro Debbarma Xavier Debbarma ke sausa. Xavier no Xavier no Somalia James mo badi dangkha James no Debbarma le saimano. Okay Lecturer James. Wasini o assistant professor ngana. Acha takhuk Xavier to nukjaka to. Xavier takhuk Xavier do ni sini mung kisa reside. Jadona sari kaham ani mungke Xavier Debbarma ampai ang yang ani kami ke yang mandai khasing